Mi ɛ kɔn guic kɔn ɛn kuën, kuën mi ca puth ɛ la thuɔ̱k. Ca puth, you know, ɛ Kuoth Nhial. Duundɛ ɣöö täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛmɛ ca jɛ bi yar. Min kua value lo̱ŋ ɛ Kuoth kɛ jɔwdan ca lat ɛ wa ɛ maar kam wutdɛ kɛnɛ ciekdɛ. Mi te kɛn kɛ maar cikɛ rɔ̱diɛn committed kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti bi ti kɛɛl. Why not? A cäŋ lɛ la duaaŋ, a cäŋ lɛ la nyam mi tɔt mi la gua̱r mi tɔt, dee kɛ rɔ̱diɛn dhil kuɛn. Ci Kuoth Nhial cä jɛ lo̱k ɛn ɣöö dee kuɛn ɛn gua̱a̱th ɛn ram ɛmɔ mi di̱i̱t länyɛ ji̱ walɛ kui̱ ɛnɔ kä culture an kɔn Nuäär ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ. La dieen mi di̱i̱t la kuenɛ kɛ mɛn ti ŋuan kiɛ bɛ kuɛn bä kɛ nyam mi tɔt. Nyam mi tɔt mi cɛ kuɛn, run cäŋ cɛ jiɛɛn, bi nyam mi tɔt mɔ bɛ duɔth kɛ ŋa, bɛ duɔth kɛ gaatkɛ. La tëë thi̱n ɛnɔmɔni. But te right now, mi guic kɔn ɛ ci culture rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ. Ci nɛy tin di̱t mi ruac kɔn tämɛ, kuën kɛn yes cakɛ lɛ lo̱k bä, gar tiɛni tämɛ la guar nyiet la bɛ jɛ lo̱ŋ nɔ bi nyal, bi nyami ti dhɔriɛn mi nyɛ dhuɔri ba kuën wun mi di̱i̱t. Right now ci nɔmɔ cɛ bɛc a lo̱ cäŋ wun tämɛ la cua pek kɛ ciekdu. Ban ŋotdɛ culture mi jathin dee wecdan ŋotdɛ. But te tämɛ cɛ ben ko̱di ba ram mi di̱i̱t ba jɛ kuɛn ɛ ram mi tɔt ala ciek mi dɔ̱ŋ ca kuɛn ci tekɛ gaat ba lɛ wä kuɛn ɛ ram mi tɔt mi ŋo̱o̱r run kɛ kui̱kɛ. Nɔmɔ cɛ jiɛk ko̱di, it is the same thing ɛn ɣöö kuɛn gua̱ni kɔn, kuɛn kɛn kɛ gua̱r tiɛnɛ. Mɛni nɛy tin kɔn di̱ni kɛn bä. Okay, dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ kuɛn kɛ go̱o̱r ran ɔ bi lɔcdɛ bi tɛth ca dee lo̱k. But mi dɔ̱ŋ ba kuak ba kɛ yar, a jɛn dɔ̱ŋ la lo̱k kɛ mɔni. Ɛ mi gaŋ kɔn ɣöö ram mɔ bi lɔcdɛ bɛ wä jiath run, you know, bi wä ni kɔ dɔ̱ŋ dee ram mɔ derɛ jɛ lam kɛ ta̱a̱ dan ca kuak ca kɛ cam kɛ jɛ, ca jɛ la̱t jiɛk kɛ jɛ. Yes, dee na tekɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee lar ɛn ɣöö kuën kɛ dhɔl mi tɔt, you know, kä jɛn ɔ bɛ ji̱ wä ba̱ny piny run, so nɔmɔ la bɛ jɛ mɛth. So jɛn kulɛ tekɛ mi ca lat ɛ dämanan gua̱a̱th mi lat ɛ jɛn ɣöö yɛn cua wiaa wiaa kiɛ bia wä wiaa kä social media, ɛn ɣöö wuni kɛ nɛy ti jiäk kä kɛ yɛn bo̱thɛ kɛ nhiam. Bia yio̱w bia kɛ bo̱th nhiam kä kɛ kɔrɛ, ɛ yɔ dɔ̱ŋ bi ram mɔ bɛ lɔcdi bɛ jɛ wä lɛldi, bɛ jɛ wä töl. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ liak ɛn ɣöö ca kuɛn ɛ gat mi tɔt kiɛ ram mi kui̱ run kɛ. Ɛnɔ, you know, nɔmɔ ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn kual prevent kä ɣöö run ci lɔcdɛ cɛ bi teti, cɛ bi lɛ wä jath. Of course, ɛn topic ɛmɛ very sensitive ɛlɔ̱ŋ, la na ma la gak thi̱n kä ɣöö dɔ̱ŋ ɛ tɛ ni ɛn ram mi ruac ɛn, dɔ̱ŋ tëë ram mi lo̱k ɛ lɔcdɛ ɛn tämɛ kä ɣöö dee lat ɛn ɣöö kuën mi bi ji̱ kɛ wä da̱k run, ɛnɔ cɛ gɔaa. But mi ni thi̱n jɛn ɛn, kɛ ɣöö kui̱c kɔn future, kuën mi ca puth already. What God value the most is the relationship. If the relationship is pure, ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn go̱r Kuothɛ. Mi ɛ mi wi̱i̱ wi̱i̱ jɛ lo̱o̱ gua̱a̱th thil mi la riɛk. Nɛy ti ci rɔ̱diɛn committed. Ɛnɔ, you know. Nɛy ti te kɛɛl ɛ lo̱o̱ ca rɔ̱diɛn, lɛ go̱r ɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn däk. But kɛ ɣöö bia te kɛɛl ɛn walɛ, kä run bia wä da̱k, ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ kulɛ jiäk. God does not require a wedding to be public or extravagant. Diɛ jɛ ŋäc kɔn nɔmɔ. Kuoth ala kuën, cɛ jɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Ala kuën, derɛ pek kamdun yɛn da̱ŋ rɛw yɛn cɔwdu kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ. Yɔ cäŋ lɛl yɛn lɛ bi lɛl ɛ ŋa̱t ɛ mi di̱i̱t, ɛnɔ, you know. Dee a gɔaa. But mi cia tok publicly, kä bɛ wä end up bia wä da̱k kɛ da̱ŋ mi ci rɔɔdɛ lot, nɔmɔ la kuëëth kiɛ poc la jɛ wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ɛ run kä ji̱ cieŋ tɔ̱tɔ̱. But mi kɛ yɛn ɛ ti ciötdiɛn nhɔk kɛ gɔaa, why not? Thilɛ yɛ problem. Because Nhial bɛ dunun bɛ jɛ poth, thilɛ riɛk. So jɛn dan ɛn ku kɔn go̱r nɔ den tin la̱t kɛ run ɛn tämɛ kɛ social media. Diɛ jɛ ruac kɔn kui̱ social media kɛ tin kɔn la̱t kɛ run, 'cause we have seen nɛy ti ŋuan ti la, mi lat kɛnɛ. Okay. Canɛ jɔw, mɛ canɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ jɛ ɛn Ramadan ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔ bä kulɛ nyɔk mi ba nyɔk liɛŋ nɛ jɛ. But go̱rɛ gɔaa biɛ lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi nhɔk Kuothɛ. Ɛn ɣöö bia kɔn ciëm ni run kä matar. Kui̱ ciëm kui̱ kɛ ji̱ ciën tuacdu. Ji̱n wut kä ji̱n ciek kui̱ kɛ ji̱ ciën to̱o̱du. Nɔmɔ gɔaa. Ɛ te ci yɛn dee ben wiee kä media, ɛ gaat Nuääri cia nɛy lɛl jiäk, ɛ gaat Nuääri cia nɛy lɛl jiäk. Ciɛ jɛn. Ɛn kuën luɔc jɛ kä ɣöö a ci te kä public. A nɛy tɔ kun kɛ kuëndiɛn ala, personally. Bi nɛy tin nyiir nakä nɛy te bikɛ cu te raar kä program. Run kɛn yɛn nɛy la ci dam ni yɛn gatdun kɛ ŋa̱t kɛ ciaŋdun. Ɛŋu bikɛ naŋ kä yɛ? Ɛn i̱ advice mɛ gar dee la̱r kɔn gar. Ɛn i̱ kɔn ci wiee kä media di. For example, ɛ tëë nɛy ti ŋuan ti cä jek te wiee kä media ɛ i̱ tëëkɛ cieŋ mi ŋa̱r na kɛ jɛ kä media. Ɛ i̱ kɛ ɣöö i̱ kɛnɛ cɔwdɛ kɛ ŋu ŋu. Pelɛn ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa leni mi nhɔk, but biɛ lat ci culture wun ciɛ bi pa̱r wec. Bi ciek biɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee ji̱ nhɔk kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di wä yiëë ran. Ɛ nyɔk ran go̱r ɛ gɔaa kɛ wä bi cië man bi ŋa̱c. Go̱r ni nyal. Go̱r ɛ bi cië man ŋa̱c. Go̱r ni ciek. Bi cië man ŋa̱c. Go̱r ni dho̱l mi tɔt, dho̱l mi di̱t. Ala ram yi cop kä yɛ tin yieth ma lua̱ŋ gat kɛ dap. Ciɛ gat mi tɔt. Däm ruac ni ri ŋuan. Ba gaat ben go̱r, ba gaat ben go̱r. Dee gaat kul ben go̱r di̱t. Kä ram yi cop run 18. Ma luäŋ gat kɛ dap. Cä ŋuɔl la gat mi tɔt. Ɛ nyɔk min bi go̱r ɣöö ji̱ ram mi tekɛ yio̱w. Ji̱ ram mi tekɛ kuak bi yɛ go̱r gɔaa kɛ ɣöö ɛ ram mi go̱r ɛ ram bi ben luäk. Kɛ ɣöö run bɛ jɔɔc ɣöö bi thil yio̱w. Ci bi ja̱c ɣöö ci nɛn jɛ la cuk rɔɔdɛ kɛ ŋu ŋu bi cuŋni jɛ kɛ bieyni. No. Ma go̱r ran la ɣöö bia dɔŋ kɛɛl. Cu ran go̱r la ɣöö ja̱th cɛ rum yɛn wi̱c caar. Ala mi cɛ na mɛ yɛrɛ ciaŋ ti ŋuan tɛ. Kä no̱o̱ŋ da̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk cu ran kuɛn kɛ ɣöö ciɛ nɛn i̱ cuucɛ. Ɛ nyɔk mi te yɛ raar gua̱a̱mi naŋ Kuoth yɛ raar kɛ ɣöö bia na luäk. Kä naŋ Kuoth yɛ raar kɛ ɣöö bia dap. Both side wuni kɛnɛ män tin ci wä raar go̱rɛ gɔaa kɛ ɣöö di̱i̱t bi raan la̱t ni mi la thuɔ̱k. Kä ji̱n ci bi ja̱c dee ram mi ci nɛn kä media bi ku kuɛn. Mi no̱o̱ŋ riɛk kɛ kuɛn media. Kuɛn media nɛ mɛ ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ problem. Go̱rɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri cɔw ti raar go̱rɛ gɔaa kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr bi context ram dee la thuɔ̱k bi ɛ go̱r. Bɛ ciek bɛ go̱r kɛ nyal la go̱r yɛ bi na dhɔriɛn. Tëë thi̱n nɔmɔ. Ɛ nyɔk mi ciar nhɔk kä media ji̱n bä bi background bi kɛɛliw bi go̱r bi wat kɛ go̱r ran. Run cɛ i̱ bi cit. Gat ciɛ maari nuääri. Ala nuääri kän kɛ jiääk. But ala amazing in ti ri go̱rɛ yɛ gɔaa kɛ bi rɔ adjust ni ji̱n kä ruɔdu bi ŋa̱c gɔaa kɛ wi̱ni kä jiɛn wi̱ni ni. Ɛn tämɛ ɛ wä wä na kä la video kiɛ te ŋut i̱ wi̱ni ji̱n kuäthi. Ciɛ jɛ la mi bi na luäk. Ɛ nyɔk go̱rɛ yɛ gɔaa kɛ run kɛ bikɛ respect. Instead ɣöö dee kueth ni ji̱n kä media. Ɛ nyɔk cu nɛy tin tiɛɛni diaal cu wä kuɛth kä cu nɛy tin ti diaal cu wä kuɛth generally. Specific bi wä kä raan. A wä raan mi cɛ mi jiääk cɛ lɛl. Ɛ nyɔk do̱r rɛ cɛ wä kä level kä ɣöö ci na ruac. Kä ci na bit. Ci riäŋ kä ci can. Nɔmɔ a raan la lä wi̱i̱dɛ. Cɛ tuɔɔk rɛy nuääri kɛ ɣöö mi ci riäŋ ɛlɔ̱ŋ ba ji̱ nyir. Mi ci can ɛlɔ̱ŋ ba ji̱ dhɔr. Go̱rɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n ala intelligence du biɛ derive kɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ di ŋɔak di ŋa̱c kɛ jɛ. Ala riet mɛ riet com a ciɛ ŋɔak. Go̱rɛ gɔaa kɛ ɣöö mi go̱o̱ri kuën ku ciɛ muɔɔr context. Mi ci raan ciɛ jek media bi background ɛ go̱r ɛ gɔaa. Yɛ ci background ran ciɛ go̱r bia wä specific bia wä ci ma wä bia rɔ wä ciem kä media kɛ ŋu ciɛ jɛ la nhök. Ko yɛn ca yɛ nhɔk yɛn diaal. Ti yɛn kɛ enemy ko ɛn raan tëë kɛ enemy. Tëë ram dee nyin ku nhɔk ram dee nyin ku lo̱k dee ji̱ oppose. But ala kuën ɛ secret kä jɛn ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ command mi ca ŋun ɛ Kuoth ɛ ɣöö ca bi lɛl la mi jiääk. Nɛy ti kuäär rɔɔdiɛn ci ɛ duer kä kɛ. Ɛn ciëndɛ ɣöö tɔ ëë gaat tiɛɛni go̱o̱rä kɛ män ti di̱t kɛ ŋu ŋu. Ala ram mi ŋot kɛ dap ci ram mi di̱t. Mi ŋot i̱ dap ci ji̱ ram mi di̱t min go̱o̱rä kɛ ciaŋ. Ɣöö ɛn ram mi go̱o̱ri ɛ mi tɔt mi bi ji̱ wä luäk kɛ la̱t kɛ ɣöö run wi̱i̱ dɔŋ. Kuak wä tin ci la̱t bɛ kɛ wä thäp bɛ kɛ rial kɛ nyɔk. Bɛ yɛ wä luäk thi̱n tɔ̱rɔ̱ bikɛ ŋa̱c. Ci bi kuɛn raan baaŋ bä ɛ nyɔk ciek kɛ kuɛn ɛmɔni. Ɛ ram mi bi tëkdu bɛ ba liö. Ko a ci wi̱i̱n kɔn mi da tëë tha̱a̱ŋ nath ca tëk nath ca ba liö. Ci wä kuɛn gat mi tɔt bä yɔ biɛ ben drive. Kä ciaŋdu pueni ɛ ciɛ mani pueni ɛ gɔlɔ min tëë thi̱n. Ti diaal tɔ̱tɔ̱ thi̱n. But raan nhɔk ɛ la ɣöö ɛ nhök ëë ci Kuoth ɛ lar ɣöö bi naar ɛ kuɛn. Kɛ nhök kä bi ja̱l kɛɛl kɛ ciaaŋdun yɛn do̱r mɔ. Do̱ran ci naar ciem kä mathaar kä airport. Dee kulɛ kɛn ca yɛ kuäthdi. Ci naar ciem kä airport. Ci naar te kä TikTok ni. But mi cia cop kä level kɛ kuän yɛn cuarɛ wä kä TikTok. Kuën ca ciɛ duŋ TikTok kä ciɛ duŋ public mi wa lɛl yɛ la ɣöö ja̱th cɛ duŋ ŋa̱rä. Ɛ duŋ luthä mi bi ciɛ mani ciek kɛnɛ ciɛ mani wutdä bikɛ tekɛ ŋuɔ̱t. Dee kulɛ kɛn yɛn a gak kä yɛn nɛy tin kuɛn a cia rɛl kɛ yɛn independent cia ruac nɛn tin kuɛn yɛn kɛ bɔ cia liŋ. Ɛ nyɔk yɛn nɛy tin kuɛn kɛ. Duɔ̱ɔ̱r ku bä lɛl a ɣöö ja̱th ŋa̱r yïn kɛ yï kɛ kuak ram. Ɛ ci ma ɣöö nhɔk ni ram. Nɔmɔ tiɛtdɛ jɛ. Ruac mɛ latdɛ tɛ mi wi̱i̱ wä liŋ jiɛk, okay. Thilɛ rik ba lueek ni kɔn ɣöö community dan go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa ɛ ɣöö kuän a ci problem. Kɔn ciek mɔ mi cäŋ cɛ wä ni kä 40 years kiɛ cɛ wä kä 30 years. Tiɛ gaat tia jiɛt te dee do̱r ben luäk run dee kä dhil dap. Mi ci rɔ jek raandu mi cia rɔ liŋ ma bi dap gat. But go̱o̱rɛ ɣöö bi ciaŋ ran bi ŋa̱c kɛnɛ ciɛ mani kani. Ci bi ja̱cdɛ ɣöö bi kuaku bi wä wɛth kɛ ji̱n lätdä kɛ kɛ riɛmdu. A ci jɔc ɛ gɔaa kɛ ɣöö ŋa̱r ji̱n kɛ riɛmdu. Kar ciɛ mari wiee cɛ di̱t. Ɛ nyɔk dhɔran cɛ tekɛ lam ti ŋuan kä go̱o̱r kɔn ɣöö ba gɛr kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Ɣöö kuɛn a rɔ̱diɛn ciɛ jɛ la mi jiɛɛk. But ala na ji̱ raan lam ca ŋäc ɣöö ji̱n ca ji̱ nhɔk wi̱i̱ kä kuɔ̱r nɛy diaal. Tëë ni ram lo̱k ji̱ dee ji̱ ɣöö force. Amäni ji̱ ram ɛn ti wut ɛn te raar ɔ mi guur nyam mi tɔt gua̱a̱m ɛni. Thil i̱ duer. Ma you are still active. Di te baŋ ci kuän. Kä ji̱n mi ji̱n ciek bɔ kä jɔɔc ɛ gɔaa kɛ di dap. Di gat duɔl ji̱du kä gat tɔ dɔ̱ŋ dee na luäk run. But kɔn min la riɛk. Kuën public ɛn ɛmɛ. Ɣöö kɔn wä na kä public bi na kulɛ ben cäŋ. Cɛ rɔ bi lot. Ci kuëth ɛ bi ci tap. Ɛn i̱ ji̱n mi cia rɔ nhɔk go̱rɛ kɔn wä cäŋ. Ba kuëndun kɔn kuën mi a kap raar ku kuën la kɔn a cup ɛ wee cäŋ ba kulɛ wä kap kä public. Jɛn kui̱ kɔ kɔn la liŋ wee i̱ ca bul kap raar. Kuën nyi ŋuën i̱ ca puɔt cäŋ. Ɛ ti mɛ kuën mɛ mi la tuɔk la kɔn a cɛm ni rɔɔdiɛn. Ci kuëth bi te pak. Ɛn ɛ gɛrɛ yɛn ɛ tin go̱r ɣöö ba kuën kɛnɛ nɛ yɛ go̱r kuën kɛnɛ ɛ tin te raar. Kɛ jɔc ɛ culture ca päl dhɔaadu. Kɔn cim ni mi nan ni kawayni bɔ thilɛ kuën kawayni mi mɛnɛ la cim na rɔɔdiɛn kɛ airport kä kap na rɔɔdiɛn. Ɛ ciɛm. Kä ji̱n kul dee in mini da̱ŋ di. Ni ciek du dee wul dap di dɔ̱ŋ nyier kɛ ji̱. Ma tɔrɔ kɛn dial kuën ɛ secret. Ɛn wuɔc jɛ kä public naŋ jɛ cieŋ. Mi cia naŋ kä cäŋ. Kuën dun kɛn whatever cɛ bi tɛpak. Guayɛ, cia jɔw ɛn ca lat dämanan cia liŋ kɛn riet cum kä tin kɔn yɛ thup. Ci bi naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛ kɔc kɛ jɛn gua̱th mi go̱r kɔn education. Ɛnɔ ci raan ci rɔɔdɛ bi liŋ kä ruaadɛ, but bi ruac nɛn kɔ̱kiɛn a bi liŋ. Kuën ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ, ɛn ram mi nhɔk ɛn ɣöö dee jɛ kuɛn kiɛ dee kuɛn ɛ mi gɔaa. Yɛn i̱ diaal kɔn tin kuën kä kuɛn kɛ ni Kuoth Nhial puɔth yɛ. A jɛn ɣöö cua dhorkun cua kɛ däk, go̱r jɛn ɣöö bia te kɛɛl, bia nhökdun bia nyuɔth ro̱o̱dun. Ɛnɔ kä kuëth bä a kua jakä mi tɔt kɛ ɣöö bi banɛ kuäär a tekɛ puɔth rɛy dhori kɔn. A jɛn jɔw cia liŋ kä dämandan mi go̱r kualɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Jɛn cia liŋ ɛn ɣöö mi go̱r jɛn ɣöö bi kuɛn lɛlɛ kɛ private kɛ nhiam cäŋ lɛl yɛn la ta̱ny raar run ba yɛ wä nɛn kɛ thɔrbiɛlikun kɛ rɛth nhialikun riŋ yɛn thilɛ yɛ riɛk kɛ ɣöö cia jɛ nyuɔ̱th na cia jɛ nhɔk ni kɛ piny kɛ nhiam. Diɛw jɛ nɔmɔ thilɛ jɛ riɛk. Ɛ nyɔk ram mi ci kuɛn la thuɔk la lɔc la tɛth la ja celebrate kɛ ɣöö bɛ nyuɔ̱th nɛy ti ŋuan la tɛth thi̱n. Ɛ nyɔk cär kɔn diaal kɛ cär ti go̱o̱l la thuɔ̱k. Ɛnɔ dɔ̱ŋ dee te dɔ̱ŋ dee lɔc raar diɛn dee rɛ jɛ guɛc kɛ la raar diɛn mi dee jɛ nhɔk. So ɛ nyɔk ci kɔn bi nhɔk ni mɛndan a bee kä raan bɛ cɛn cɛn dee nhɔk ni mɛndan a bee kɛn ɣöö jɛn bi lat ji̱ ram mɔ. No. Nhök ɛ wa tëë ta̱rä diɛn la tëë dɛy dɛy kiɛ la cirɛ kɛ thil lɔc, you know. Ɛ ram mi mɔ nɛy ti ci rɔ diɛn nhɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ yɛn i̱ ti kɔn i̱ car yɛn nhɔk ɛ go̱r jɛn ɣöö bia nhökdun bia jakä jak gɔaa ɛn ban nyɔk jek lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.